Tydi sy deilwng oll o'm cân, fy nghrëwr mawr a'm Duw. Dy ddoniau di o'n hamgylch maint, bob awr yr wyf yn byw. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni ar gyfer ein haddoliad y bore hwn. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Wel, wi wedi dod ar daith gerdded fach heddi oherwydd fi'n hoff iawn o gerdded. A wedi cerdded yma i mynwent Eglwys Llangynnwr ar gyrion tre Cyfyrddin. Mae yna nifer o bobl ddiddorol wedi claddu yn y fynwent hon, ond dyma mae'n siŵr gen i ymhlith y mwyaf diddorol ohonyn nhw. Dyma i chi beddfan David Charles, y Parchedig David Charles, awdur nifer o emynau mwyaf enwog ein cenedl ni. Ac fel y gwelwch chi ar y garreg fedd fan hyn, mae yna ddyfyniadau o'i emynau mwyaf enwog. O Iesu mawr rho danian bur, i eiddil gwan mewn anial dir yn un ohonyn nhw. O fryniau Caersalem, Caergweled, holl daith yr anialwch i gyd yw'r llall. Ac wrth gwrs, yr emyn mawreddog, rhagluniaeth fawr y nef, mor rhyfedd yw'r esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Mae'r olygfa o mynwent Eglwys Llangynnwr i fyny'r dyffryn, dyffryn Tywi fan hyn wir yn odidog. Ac mae'n debyg taw o'r fan hon, wrth edrych i fyny'r dyffryn, y cafodd David Charles yr ysbrydoliaeth i sgwennu'r geiriau mawr o fryniau Caersalem, ceir gweled holl daith yr anialwch i gyd. Gadewch i ni edrych ar cwpl o'i emynau fe yn ystod yr oedfa hon heddi. Ond cyn hynny, gadewch i ni wrando ar emyn arall, un o emynau'r Hen Destament o lyfr y Salmau, Salm 150. Molwch yr Arglwydd. Molwch Dduw yn ei sancteiddrwydd. Molwch ef yn ffurfafen ei nerth. Molwch ef am ei gadernid. Molwch ef yn ôl amlden ei fawredd. Molwch ef â llais utgorn. Molwch ef â nabl ac â thelyn. Molwch ef â thimpan ac â dawns. Molwch ef â thannau ac ag organ. Molwch ef â symbalau soniarus, molwch ef â symbalau llafar. Pob perchen anadl, molianned yr Arglwydd. Molwch yr Arglwydd. Mae David Charles yn cael ei ystyried yn un o brif emynwyr ein cenedl. Gas ei eni ar yr unfed ar ddeg o Hydre 1792, mewn ffermdy o'r enw Pant Dwfn, rhwng pentre Bancyfelin a Sanclêr yn Sir Gâr, plwy Llanfihangel Abercywyn. Oedd e'n fab i Rhys a Jael Charles, ac wrth gwrs mi roedd Tomos Charles, y Tomos Charles o'r Bala, yn frawd iddo fe. Fe gafodd e brentisiaeth fel trinwr llun a gwneuthurwr rhaffau yma yng Nghaerfyrddin, ac am gyfnod buodd e ym Mryste yn derbyn hyfforddiant pellach. Trwy ddarllen Night Thoughts gan Edward Young a phregethau Ralph Erskine, fe argyhoeddwyd o'r gwirionedd ac fe ddychwelodd e i Gaerfyrddin i ddilyn ei alwedigaeth. Mae 'na blac iddo fe yma yng Nghaerfyrddin yn nodi'r man lle bu'n byw. Fe briododd â Sarah, merch Samuel Levi Phillips o'r Hwlffordd, ac ymunodd â'r Methodistiaid yng Nghapel Heol Dŵl, ble gas ei wneud yn flaenor. Fe gyfrannodd e at waith y Methodistiaid yn y De, gan gynnwys sefydlu'r Genhadaeth Gartre a llunio'r Gyffes Ffydd. Ath ati bregethu, ac o 1818 ymlaen, ac yn ordeiniad cyntaf Methodistiaid Llandeilo Fawr yn 1811, fe'i hordeiniwyd yn weinidog. Mae David Charles, fel Tomos Charles, yn cael ei ystyried yn emynwr ac yn ddiwinydd rhagorol. Bu farw ar yr ail o Fedi 1834, a claddwyd i gorff ym mynwent Eglwys Llangynnwr. Fe gadawodd e stôr o emynau cyfoethog i ni fel cenedl. Nawr, David Charles oedd awdur yr emyn cyntaf i ni glywed ar ein hoedfa heddi, sef Ty di sy deilwng oll o'm cân, fy nghrëwr mawr a'm Duw. Ond nid yr un David Charles, oedd na ddau ohonyn nhw. Tad a mab. David Charles y mab oedd awdur yr emyn Ty di sy'n deilwng oll o'm cân. Ond ymhlith casgliad emynau David Charles y tad y mae'r emyn o Iesu Mawr, Rhod Anian Bur. Ac fe geir deheuad yng ngeiriau'r emyn hwn am nerth Duw ar daith bywyd, gan ein bod ni'n medru timlo mor wan ac eiddil ar adegau wrth i ni wynebu heriau'r daith honno. Ond wrth fyw yn agos at Dduw, glynu'n dawel wrth i draed, a chanu am rinweddau'r gwaed, fe gawn ni nerth i gario'r groes a rhodio'r don, on cael i anian dan ein bron. Maen nhw'n eiriau pwerus iawn, ac yn tarddu o ddyfnderoedd enaid yr emynydd. Deisyfiad am nerth sydd yn yr emyn mawr arall o'i waith e, sef Mae ffrydiau ngorfoledd yn tarddu. Mae'n hen draddodiad gyda ni fel Cymry i ganu pennill ola'r emyn hwn, o fryniau Caersalem, Caergweled, holl daith yr anialwch i gyd, ar lan y bedd, mewn angladd. Mae yna dinc hiraethus iawn i'r emyn yma. Wrth i David Charles ddeheu am gael ei godi allan a chodig uwch nac anialwch bywyd, cawn esgyn o'r dyrys anialwch i'r beraidd baradwys i fyw. Ond, nid edrych yn ôl yn hiraethus mae'r emynydd yn gwneud, ond edrych mlaen. Dyw e ddim yn edrych nôl. Mae e'n edrych mlaen at gael cyrraedd y lle hwnnw ble bydd ffrydiau ngorfoledd yn tarddu. Edrych mlaen at baradwys mae e'n gwneud, lle bydd popeth yn newydd. Fydd yr hen wedi mynd heibio, bydd stormydd, bydd ofnau, y rhai mae David Charles yn sôn amdanyn nhw, bydden nhw wedi mynd. A ninne'n ddihangol o'u cyrraedd, yn nofio mewn cariad a hedd. A dyma Stuart Burrows i ganu'r emyn ar ein cyfer ni y bore yma. Mwynhewch. Mae ffrydiau'n ngorfoledd yn tarddu o ddisglair o'r seddfaen cynnu, ac yn o'r esgynodd fy Iesu, ac yno yr eiriol efe. Y gwaed a fodlonodd gyfiawnder daenellwyd ar orsedd ein Duw, sydd yno yn beraidd yn erbyn i ni y troseddwyr gael byw. Cawn esgyn o'r dyrys anialwch i'r beraidd baradwys i fyw. Ein henaid rhyddedig gaiff orffwys yn dawel ar fynwes ein Duw. Dihangfa dragwyddol gair yno, ar bechod, costuddiau a phoen, a gwledda i oesoedd diderfyn, ar gariad anrhaethol yr oen. O bryniau Caer Salem, Caer Gweled, hoff daith yr anialwch i gyd. Pryd hyn y daw troion yr yrfa, anfelys i lanw ein bryd. Cawn edrych ar stormydd ac ofnau, ac angau dychrynllyd ar beth. A ninnau'n ddihangol o'i cyrraedd, yn nofio mewn cariad a hedd. Fedrwn ni fyth â chyfeirio at David Charles heb sôn am ei emyn mawr, Rhagluniaeth Fawr y Nef, ac fe gewn ni gyfle i wrando ar yr emyn hwn ar ddiwedd yr oedfa. Medde Huw Powell Davies mewn myfyrdod ar yr emyn hwn yn y gyfrol Emynau'r Ffydd, Roedd David Charles yn ddyn llwyddiannus ym mhethe'r byd hwn. Dywedwyd amdano ei fod yn un o aristocracy, cyfundeb y Methodistaidd Calfinaidd yn ei ddydd. Mae traddodiad yn dweutho ni wrth gwrs bod y ffactri gwneud rhaffau a lle oedd e'n gweithio bod y ffactri wedi llosgi i'r llawr yn ilw un dydd Sadwrn yn y flwyddyn 1812. Ond fe ath David Charles ati'r diwrnod ar ôl ni er gwaetha'r drychineb yma, ath ei bregethu dal y llychau ac ymddiddan yn y fan honno yn union fel 'sa ddim byd wedi digwydd. Y mae'n debyg taw ar ôl y profiad hwnnw yr ath e ati i sgrifennu'r emyn hwn, Mae'n tynnu yma i lawr ac yn codi draw. Yr oedd David Charles felly yn gweld yr argyfwng hwn yng ngoleuni rhagluniaeth Duw. Nid Duw pell felly oedd Duw i David Charles, ond un oedd yn llywodraethu drwy bob helyntion blin a therfysgoedd o bob rhyw, a daw ei throeon maith yn fuan oll i ben. Mae Huw yn gorffen y myfyrdod fel hyn. Dywedodd rhywun fod bywyd yn debyg i wylio tapestri mawr yn cael ei bwytho, ond ein bod yn edrych arno o'r cefn, sef yr ochr anghywir, lle mae'r llinynnau blith draphlith ar draws ei gilydd. Ond y cawn ni weld o'r ochr iawn ddydd a ddaw, a synnu at ei grefftwaith. Bydd synnu wrth gofio rhai tu draw i'r llen. Gweddïwn. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, Duw a Thad ein Harglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist. Plygwn gyda fron awr Arglwydd mewn gweddi, gyda'r sicrwydd tawel yn y galon dy fod ti'n agos ato ni, ac yma'n gwrando'n ganedig ar ein gweddïau. Mae Duw yn llon pob lle, presennol ym mhob man. Y nesaf yw efe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sy dda i ni. Cyflwynwn ged y fron Arglwydd cyffesion ein calonne. I ni yn cyfadde Arglwydd ein bod ni'n bobl sydd wedi troi'n cefn ar y ti eto'r wythnos hon. Wedi dilyn ein hewyllys ni'n hunain, heb oedi ac ystyried. Ond i ni yn diolch Arglwydd mai Duw wyt ti sydd yn madde. I ni'n diolch i ti bod na stôr o gariad a gras yn llifo ohono ti. Yr cyfan yn rhan o'r iachawdwriaeth fawr sydd ar ein cyfer ni gyd. I ni'n cofio am ein byd ni heddi Arglwydd a phawb sydd yn dioddef yn ein byd ni. dioddef o afiechydon corfforol a meddyliol. Y rhai sydd yn disgwyl yn llawn gobaith am iachâd. I ni'n gweddio Arglwydd y byddi di'n agos at bob yr un ohonyn nhw, beth bynnag yw eu cyflwr. Cod y gweiniaid o'r newydd i gryfder. Y rho galondid yr eilwaith i'r rhai sydd yn isel eu hysbryd heddi. Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon. Rwyt ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysore sy'n dy enw na thrysore'r India i gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'm Duw. Fe gyflwynwn i ti mewn gweddi Arglwydd drigolion y ddaear yn gyfan gwbl. Mi rwyt ti, o bawb, yn gwybod am gyflwr y ddaear hon, ac yn gwybod am ei phoen ac am ei gofid. Diolchwn i ti, Arglwydd, am dy ofal di dros genhedloedd y byd. A gweddïwn dros ein byd ni'r bore hwn. Gweddïwn am y rheini sydd yn hiraethu am ryddid, am heddwch, Gweddïwn yn arbennig am y rhai sydd yn dioddef o ganlyniad i ryfel. Cofia'r byd o feddyg da a'i flindere. Tyrd yn glau a llwyr iachâ ei ddolurie. Cod y bobloedd ar eu trad i'th wasnaethu. Ti a'i prynais trwy dy waed, dirion Iesu. Clyw ein gweddi, Arglwydd, wrth i ni ddiolch i ti am y bobl hynny ar hyd y cenedlaethau yr wyt ti wedi donio nhw i fynegi ffydd a'u cred mewn geiriau ac mewn penillion emynau. Diolch am bobl tebyg i David Charles, a'r cyfoeth y maen nhw wedi cyflwyno i ni fel cenedl, y cyfoeth sydd wedi cyfoethogi cyniadaeth y cysegr ac wedi cyfoethogi'n haddoliad. Helpa ni Arglwydd wrth i ni ganu, nid yn unig i forio'r gân, ond hefyd i gymryd ystyriaeth o bob gair ym mhob pennill, gan gofio bod bob gair yn datgan rhyw wirionedd arbennig amdanat ti, Arglwydd. Helpa ni feddiannu'r geiriau hynny. Ac i ni'n gweddio Arglwydd y byddi di drwy dy lân ysbryd wrth i ni ganu yn cyffwrdd â'n calonnau ni. fel y bydd i ni brofi'r wefr yn y gân unwaith yn rhagor. Clyw ein gweddi Arglwydd yn enw Iesu Grist, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen. O Eglwys Llangynnwr, hwyl fawr i chi gyd.